IFM News Live Report. Idol Dennis, sa Plasimen. Manarimanen ti panaparehistro ti Ilocos Norte Tourism Office para iti free rides iti ito yung Holy Week. Naman, nadato kit kalikagong iti PJN, babaeng kini Governor Celiara Marcos, kini Vice Governor Macho Marcos Monotov, na may paina libre na travel, dagiti residente, nga tayo Ilocos Norte, ken dagiti turista, mo may iti probinsya during Holy Week vacation. Iti lawag Manila, ken lawag Manila vice versa, masapul nga iti separate booking para iti one-way free. Ticket kompleto may baklay iti provincial government ita nyaman nga bayad ti pamasahe iti mga veil iti reto nga Jaya babayan iti pre-registration ket nakalukatan iti panagawat na kadagitay agparehistro namang gundawa iti free rides kadagitay agrehistro masabong bisitahin launa iti Facebook page iti PJN ken Ilocos Norte Tourism Office para kadagitay turista ken iti residente iti probinsya ti Ilocos Norte nang rugin iti panagawat detoy masabulang ipagita iti valid government IDs nga isuna ket residente iti probinsya ti Ilocos Norte no turista at least minimum 3 night confirmed hotel bookings iti accredited tour packages iti probinsya ti Ilocos Norte. Babayan dito ng programa mangnamnama iti tourism office ti probinsya nga ado iti turista mo dumaray iti Holy Week no pay manariman ti krisis ti gasolina iti impero rubong nga nakapektaran iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama dumaten iti nagrehistro babayan iti forms iti online para palang relative clearance kay Jaya iti provincial government of Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.